Sindarongorwa, ariko ndavyiyumvira. Kubera nyene imyaka, ubushuhe nyene, ibintu vy'ubuzima mwene uvyo naco vyumva. Birashobora gushika bikabura, hama ukaja nga ugatekereza muri kumwe n'umugabo muvyumva kumwe, uraja nga mukaryama. Ubuzima bwo mu nzu ya wenyene, abantu benshi baca bakumvira ko vyinshi, bakumvira ko uri muri bamwe bidandaza, ariko uri kumwe n'umugabo abantu bose barakubaha. Urabona nka twebwe dusanzwe mubana na ba mama banyu, urabibona ibyo basanzwe bakora muhira nawe. Ushaka kwigana mama wawe na papa wawe. Bakunzi ba STV, ndabaramukije kandi nongera ndabaha n'ikaze mu kiganiro tugomba dukore uyu munsi. Nk'uko mubibona, ebana ndi hehe? Hagati mu kiraro aha ayo n'uvuga nsamaye na gatoyi ndagwayo. So turi ku mayira abiri, turi mu Carama. Murabibona hari n'izuba ryinshi. Hano uyu munsi nambaye fume, ntimwari mumenyere ko mbona nambaye fume. Uyu munsi twambaye izuba kugira twambaye fume kugira twikingire izuba. Hanyuma ushobora kumbona ndi kuri micro ukavuga ati ba bari mu biki, ko bari mw'ibarabara, iki induru z'amamoto arengana n'iki n'abana. Twaje gutembera ngaho mu Carama kugira tuganize abanyagihugu baho, batubwire na cane cane yuko tuba dukeneye kubaka ikibano, tuba dukeneye kwigisha cane, tuganira n'ibintu vyinshi. Rengana mwana ntugweyo. Okay, yes, twashimye kuganiza abantu batandukanye kuri sujet. Hari ibintu mu kibano kakabazo bavugaga ati mbega ni kubera iki abahungu baja kurongora cyane, ni kubera ko abakobwa baja kurongorwa? So mubane natwe mu kiganiro, tugomba dutembere, mubane natwe, muraza kumva byinshi. Sawa. Meze neza? Meze fresh. Urakomeye? Meze neza vraiment. Ngaha ni muhira? Nihomba. Tuko turatembera, tuko turashaka kuganiriza abanyagihugu batandukanye na cane cane abo mu Carama. Twashaka kukubaza, ndashobora kukubaza akabazo gatoya? Ni ukuri si twinshi, n'akabazo kamwe gusa, kandi ndazi urabishobora kunyishura. Okay, ntangora. Yesu, uri umusore? Je ni umusore. Birabishika ukiyumvira kurongora, kuzana umugore? En fait, je ubu ntabwo navyiyumvira. Ariko hazogera igihe uvyiyumvira? Azogera igihe nyene ndavyiyumvira, mvuga ati antuka birakenewe, ubu vyashitse, c'est ça. Nko ku bwawe wibaza ko ari kubera iki umusore yumva ashaka kurongora? Impamvu umuntu yumva ashaka kurongora biravana, en fait ariko usanga iwabo bakaraba vraiment bro urashaje, raba uzana umugore ushazeka, raba nyarutsa vraiment gira n'ingoga. Hari nawe bikavana no mu type nyene abasanzwe yumva afise utunota, avuga ati ndakwiye kuzana uwo mukobwa tuvyumva kimwe, akaba umugore wanje tukabana. Mbega ico gihe uwo mugore aba amuzanye kumukoza iki mu rugo? En fait, kumukoza iki, je nibaza umugore si igikoresho, sivyo? Abaje gukora iki mu rugo? Abaje gukora iki mu bisanzwe, iki n'abaje gukora, murabona nka twebwe dusanzwe mubana na ba mama banyu, urabibona ibyo basanzwe bakora muhira nawe. Ushaka kwigana mama wawe na papa wawe. Rero umwana iyo akuze misi yose afata akarorero k'abavyeyi. Nimba umuvyeyi wawe yitwara uku, nawe avuga ati oh mwenze ndabe ngerageze mere nka papa canke mere nka mama, nuko bimeze. Yes, urakoze cyane ku nyishu duhaye. Merci namwe. Ndagushimiye cyane, hama tuzosubira uwundi munsi, nzogaruka kubatembera. Safi, asante. Sawa, merci nawe. Reka nibarize uno mudada, ni sawa? Sawa. Meze neza? Yego. Ndashobora kukubaza akabazo kamwe? Yego. Nka wewe nk'umukobwa, ni kubera iki wiyumvira nko mbe biramaze gushika ukiyumvira aho kurongorwa, canke wararongowe vyaraheze? Sindarongorwa, ariko ndavyiyumvira. Nturarongorwa ariko uravyumvira. Mbega kuri wewe ni igiki gituma wumva ushaka kuja mu rugo? Ni igiki gituma wumva ushaka kurongorwa nk'umukobwa? Igituma mba ashaka kurongorwa ni ukuvuga uri nk'umukobwa ukabaho uba uri mu buzima bwo mu nzu ya wenyene, abantu benshi baca bakumvira ko vyinshi, bakumvira ko uri muri bamwe bidandaza, ariko uri kumwe n'umugabo abantu bose barakubaha. Yes, hariho abatubwiye yuko ngo umugore ngo umurondera kugira aze gusa mubane mu rugo tu. Kuri wowe wumva yuko umugore ari uwo kuja mu rugo tu, abone ko ari kumwe n'umugabo gusa? Oya, hari byinshi uwo umukobwa uba wikingiye, kuko uri nko mu nzu ya wenyene benshi bavuga ko uri maraya, nta muntu n'umwe akubaha, kubera ubona ko uri mu nzu ya wenyene. Umwe uri kumwe n'umuryango, sawa. Uri kumwe n'umugabo niho aba ari sawa. Ni imvo nyabaki none ituma hariho abakobwa bashikana mu myaka 40 bataraja ku bagabo? Imvo zirabaho. Hari igihe urashaka gukundana n'umuhungu, ukabona nawe gutwara ntaciye kumarira. Ubonye ataciye kumarira, uca uhitamwo ko barabirindiriye. Ntibishikaho ukamubura burundu, ukageza ku myaka 40 utararonka umuhungu agutwara? Jewe ntawe ndabona kweri, sinzi, bivanye n'ingene babenga. Rega kubabenga nuko nyene ataco azo kumarira, ntibigura mutwara, ntibigura mujako. Reka ndagushimire cyane kubona washimye kutwishura. Sawa. Sawa, merci. Uzi neza? Ego. Ndashobora kukwibariza akantu kamwe? Mhm. Imbere yuko ndakubaza, witwa gute? Edouard. Edouard, ko tugusanze ngaha none usohotse ngaha ni muhira? Yeah, ni muhira. Ah, okay. Yes, mwabibonye turi mu Carama, ndamubonye yisohokeye mu nzu. Je ndakunda kubaza umuntu wese mbonye, nca ndamwibariza. Hari ico bitwaye none? Nta kibazo. Yes, naguma ndakubaze, wowe uri umusore canke woba wubatse? Ah, je ndi umusore. Uravyiyumviraho kuzokubaka urugo rwawe? Ego, ndavyiyumvira. Urashobora kutubwira nk'igituma umusore yiyumvira kubaka urugo canke kurongora? Bo none erega uvuze kurongora safede ni Wowe wumva iki mw'ivyo bibiri? Ni ikihe? Ni ikihe? Nca ndagusigurira jewe. Ega icambere, Abarundi kwanza uvuze ijambo kurongora, sibyo? Twumva ibintu bibiri. Hariho rero umuntu wavuze kurongora yumvira kuryamana n'umuntu, n'undi yumviye ati kurongora ni kugira mariage. None kameme nk'ivyo simenye ico umbajije. Mu ncamake nakubajije jewe, kugira mariage, kuzana umugore mu rugo, ni kubera ko umuhungu yiyumvira yuko yozana umugore mu rugo? Bo nka jewe ku ruhande rw'iwanje, kuzana umugore ni kugira ngo umuntu ave mu busore yitwe umushinga ntahe ya. Ico conyene? Bo je ku ruhande n'ico conyene, kuko umuntu aba akeneye kwitwa papa w'umwana, canke naho ugasanga rimwe na rimwe uronse akazi bigusaba yuko ako kazi udashobora kukaronka uri umusore. Ivyo kandi urabizi biriho mu gihugu. Ntimurahisha none ko numva nyotewe? Twinjire rega, duhe karibu no duherera ku muryango. Duhe karibu, duhe karibu yo. Kumengo nta n'umwe ariyo. Reka nzogaruka hariyo abantu ntibarize. Uno mumama ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Ego. Akazina? Twa Janete Gatore k'Imana. Akazina k'uyu mubebe yu yu yu? Ubu ni Armere. Ahmed? Ego. Aratekeze cyane baju. Hewe twenga sha, twenga, twenga. Yesu, ntana twenga. Tweko turatembera ngaha anye n'umujinya ayu nakundi atabo. Turatembera ngaha anye aha mu Carama, tuko turabaza abantu batandukanye, tubabaza impamvu umukobwa yiyumvira kuja kurongorwa. Mbe wewe wararongowe cyangwa uracari inkumi? Naje nararongowe. Wararongowe, okay. Ukiri inkumi, ni ikihe catumye wumva woja kurongorwa nk'inkumi, woja ku mugabo? Aje n'imyaka narifise yaragira yabinyereka, kuko iyo umukobwa amaze gukwiza imyaka 18 bisabwa yuko mu mategeko nyene ugenda kurongorwa. Yes, n'amategeko aravyemeranya yuko umukobwa akwije imyaka 18 afise uburenganzira bwo kurongorwa. Wewe warongowe ufise nk'imyaka nk'ingahe? Narifise 20. 20 ans niho warongorwa. Mbega umaze gushika mu rugo, ikintu wumva coba catumye uja mu rugo niko wabisanze vyagenze gute? Kwa kundi waguma wumva ukiri inkumi, wumva ushaka kuja mu rugo, niko vyabandanije bigenda cane? Niko vyabandanije bigenda nyene. Gushika n'ubu? Ego, nuko ni. Uyu mwana agira kangahe? Uri wa mbere. Ni uwa mbere? Eh. Nta wundi ufise? Oya, nta wundi. Urumva rero nawe uracari mute, kagomba gasinzire. Ego, Mugabo ubu ibintu biko birahindagurika, kuko ukuntu nari meze nkiri inkumi, ubu ndabona siko bikimeze. Ni kubera iki none ubu unye wamaze kuja mu rugo ufise n'umwana, kubera ko ubu vyahindutse? Nawe ntubizi, iyo umuntu amaze kwibaruka akaronka umwana, yuko usanga ibintu vyamaze vyahindaguritse. Ni nk'ibihe bihindagurika uri umukobwa umaze gushika mu rugo kandi wagiye wumva yuko ushaka kujayo? Ayo, uri umugore urabwa na byinshi. Hari igihe uri umugore ubura amavuta, ukabura umunyu, ukaja ngaho ugatekereza. Mugabo ukiri inkumi, ukiri kwa mama wawe, ibyo bintu kenshi ntivyakunda kubura cane cane. Ivyo ntavyo ubura, mugabo ubu birashobora gushika ukabibura. Birashobora gushika bikabura, hama ukaja ngaho ugatekereza muri kumwe n'umugabo muvyumva kumwe, uraja ngaho mukaryama, hama bukeye hari igihe musanga mwabirose mugafungura neza. None kubera iki ukiri inkumi ivyo byose wabironka iwanyu, kubera ko uguma wumva ushaka kuja ku mugabo, canke bigenda gute, canke ntuba witeze yuko ku mugabo uzobibura? Oya, ntavyo uba witeze, oya. Birashobora gushika. Birashobora gushika nyene. Reka ndagushimire cyane kubona washimye kutuganiriza. Murakoze kwe. Haba n'uwo musore wawe mbona ari umuzungu, mugana nawe cyane ni musa, asa na papa wiwe. Ego. Sawa rero, bye Ameri, bye, kora aha tushe, bye rero, murakoze cyane. Ego, sawa, merci. Banza utubwire, kano kantu ugatwaye hehe? None ugiye kukabaga, kandi ngo inyama y'urukwavu iraryoshe? Nyamara urukwavu iraryoshe. Ukabagira he none nze kuza? Muhira. Je nta he uba hehe? Mbwira, ntumira ncenza. Ingo tugende bakabone ngaha hafi ngaha mu Carama. Yo, reka ndagakoreko, ni irya mbere je nkoze kugakwavu, mukaba mana yanjye. Yo, nzifate ngaha nanje? Nta ngorane. Gusa urafata akantu kugira ngo karikure. Nta na kimwe kajyana. Ngene kanda aya mazu. Okay, asha nanje dukora ndagafasha, nta kibazo, nta kibazo. Okay, ku bwawe nk'umusore bihora bishika, watubwiye ko bihora bishika ukiyumvira kurongora, mugabo uburyo nyene ukabona umengo ntiburakwira. Wibaza ko ni nk'igiki coba gituma wumva ushaka kurongora? Kubera nyene imyaka, ubushuhe nyene, ibintu vy'ubuzima mwene uvyo naco vyumva. Nko mwiri cyo nagira ngo ukazoba nkaka naco vyavuga no bigenda nyene urumva Mu gihe c'imbeho, benshi bakunda kuvuga ko barongora mu gihe c'imbeho. Mu gihe c'imbeho. Ivara ko Nawe urongora muki? Bisanzwe twebwe imyaka y'iwacu dufatwa tukarwa n'ubushuhe. Urumva rero ufise amafaranga ushobora ukabinyanyasa, ukabishira mu Reka kunkora ko ndaza njaniru. Ukabishira mu buryo. Wiyumvira none yuko hazogera ryari kurongora? Erega byose Imana igufasha uwifashije. Imana ifasha uwifashije. Nuko witegura gute? Je nka jewe kwitegura kwiwanje mfise ivyo ndiko ndarondera, nk'ubu ndabikwije nyambari ivyo nateguye, nca ndondera umugore tukabana. Ngo kweri kuraje sana, uzomuronka. Haba n'urukwavu, nibaze ko n'umugore niwamuronka uzoguma wamusumira urukwavu. None nk'aka kagugwa nga 15, nakazungu nakarundi kumengo gasa neza. Yo, nguma numva ashaka gukorako. 15 gu none uru ruba ruri n'urugore n'urugabo? Babirabira hega basha. Yo, amaki? Amagara yako sinzi yaherereye. Reka ndagushimire cyane. Urakoze cyane. Hama ucumbwira aho ubagira urukwavu, jewe ncanza kweri numvise. Kujya gatandatu cy'amabere, kujya gatandatu. N'akabari? Mm. Ah, ni muhira? Muhira. Ni hariko nimero nze kuza kururya ruhira? Nta nimero ziriko. Ni nka sangapi nzo kurondera? Zikuza mu masaa 10, 11, 11. Sawa, urakoze cyane rero. Genda uruteke neza, je ncanza kandi ndakurondera, burya ntibihereye aho.